Ado e ko tongko. Baa mangko we ko ndak amuah sumbayang? A panyakik e ko mangko nyo malakak kapalo? Kecek Jibril, ikolah urang nan kapalo e ko ndak pernah samo tinggi jo po kaki e. Kapalo ndak pernah tinggi samo kaki. Amak lai ado kapalo mak samo tinggi jo po kaki, mak? Amak lai ado kapalo? Jan lupo lo lai, lai ado kapalo. Lai pernah samo tinggi ampu kaki jo kapalo? Bilo? Wakatu bilo? Wakatu sujuik samo tinggi kaniang jo ampu kaki. Iyo bana. Kalau sadang sumbayang mayik awak ado tak? Ado pernah awak sumbayang mayik? Pernah sujuik? Kalau sujuik awak sadang sumbayang mayik tu jo tibo di pauik mayik. Takalenjek mayik tu deh. Pi kini mujua ko urang kini ko kan ndak basumbayang ko, Covid 19 mangko. Indak na mati dek Covid jo dikecek urang dek Covid mati. Lah, ibo awak dek. Ndak ado pamandian banyak kaba. Batahan-tahanlah, jan mati sakali dalam kini ko. Iyo tu, baa lo manantu dek awak tu tongko, ndak bisa lo dek awak tu lo, bilo awak mati, ndak masalah bilo mati doh. Pokok e bapak iko, sabana e, kini kalah zaman. Indak na mati dek Covid 19 ko, awak mati dek Covid kecek urang e. Itu masalah e. Eh? Tacapek tenda. Kalau dalam prediksi ambo laki bulan poso ndak ado lai tu doh. Baa kok ndak ado tuanku, sabab Covid 19 ko e, dalam ilmu medis e, nyo suhu di ateh 27, di ateh 30 derajat Celcius, nyo mati. Tu mangko pencegahan e minum aia angek kuku, aia suam-suam angek-angek kuku e. Nyo kalau ado siko nyo mati dek aia angek di ateh 30 derajat. Di bisuak bulan poso dalam perhitungan peredaran matoari, mak, bulan poso panas, angek. Jadi, kalau angek tu virus tu mati. Awak di garih khatulistiwa Indonesia ini. Mako Covid 19, insya Allah, Bapak Ibu, ndak ado dapek dek awak. Ni nan ndak dapek Covid 19 ni. Anek nah, lu nantu ni dia. Ah, yo kecek ka Tuhan. Ambo lo minantu lai, eh. Kalau Tuhan manjapuik amak, pai je lah mak, dah, Pak. Ndak usah mak tunggu-tunggu lo kami. Ha, beko tu amak ka dijapuik Tuhan tu batunggu lo kami, ndak usah. Ha, kok barangkek, barangkek. Lah, ulang kaji baliak, Bapak Ibu. Katia lah Covid 19 tu ndak anu tu lah. Ndak paralu nah dimasuakan tu lah tu. Kini kaji awak tongko sumbayang. Baa mangko urang ko ndak namuah sumbayang ko? Rasio ciek je, Pak. Rasio sumbayang ko keindahan jo Tuhan. Urang kalau ndak tagaso lasuah dek e jo Tuhan doh, Mak. Ndak lasuah tagaso dek e jo Tuhan doh. Nyo maleh sumbayang. Pi kok tagaso manih raso jo Tuhan tu, Mak. Disabuik Allahu tagaso manih raso e, tagaso lasuah raso e sumbayang. Nyo ndak ka ningga e sumbayang lai. Tapi kalau sumbayang ndak sumbayang, aden sumbayang urangnyo. Tu kana ungku diundang nah jauah-jauah dah udah tu. Ah, ingek-ingek nende, bawa pulang. Kecek Muhammad Arif itu bukan kecek ambo, kecek Allah dan kecek Rasulullah. Ambo kami-kami ungku-ungku pakiah-pakiah ko manyampaian ko nyo neh. Sabananyo tahu ande ndak? Sabananyo ko dek tugas kami mah. Sabananyo awak ndak sumbayang, awak nan ka badosonyo tu. Kami ndak badoso, tapi tugas kami diagiah di Buya mandat sampaianlah. Ujan, patuih kilek, paneh, sagalo macam, kami tetap manyampaian. Oh, salah ungku diagiah urang pitih. Ndak ado masalah pitih doh, deh. Ni kan ado lo tu, ah, salah ungku beko sudah diagiah urang pitih. Ndak usah agiah-agiah ge pitih lai. Iyo, asal dak ka rajin, eh. Pitih diagiah urang. Itu sangko, ah, ndak ado, kami ndak diagiah, ndak ado. Cayo cubo lah beko. Buliah uji, uji lah. Kecek urang Minang diuji mangko dipuji, dicubo mangko dipicayo. Diuji lo ko. Uji lah. Mokasih beko, mokasih engkau. Eh, pai mo nyo lai dah. Ndak ado kan, mau telepon kan, Mak Bila tu, baru Bila kosong je minyak den, ndak ado, eh. Ah, tu teriak jo, teriak. Ah, baa raso e jo ye. Urang ungku tu joto mai jo ye. Baa raso, ah, tu antahlah. Tapi jo, kalau jo tugas ko mau je. Jo tugas memang tugas kami manyampaian. Ah, tu raso-raso tu kambali ka Minangkabau tadi tu je. Nah, dulu lun pernah salamo ko ambo, ye. Ambo mulai badakwah, Bapak Ibu, tahun 2002. Ambo baru main kaji 2003 jo. Lu jadi ungku jo, ambo lah disuruah dek Buya bunuah Isra Mi'raj mah. Pai Isra Mi'raj angke lah, pai angke lah, Pakanbaru suko, pai Pakanbaru lah Isra Mi'raj. Oh, pakiah aja. 2002 tu, 2003 ambo jo rombongan kaji tu ngko. 2000 sampai hari ini, lun pernah tempo. Mujua corona tibo, Bapak Ibu. Ah, tempo Isra Mi'raj mulai hari, Mak. Mulai hari gak baa dulu, gak baa lah, gak baa salah, lah bara tu lah 16 hari ambo tempo Isra Mi'raj. Nan jauah-jauah tempo tu je, ka Jakarta, ka Surabaya, ka Banduang, ka Bogor, ka Pakanbaru tempo leh. Manga Pakanbaru diulak aja tempo leh jo. Iyo, mano Pasaman, Maninjau lah, mano tempo salah lah tempo tu ngko. Dek ambo ancak lo dek ambo je. Baa kok ancak tu ngko, mungkin Tuhan manyanangan. Kok ndak lah garuak ambo mak di bodi giliran ko. Tapi dek Tuhan manyanangan lah tempo awak tibo siko pulo. Ini ndak bamik nyo awak, yo dah. Lai talok jo ngaji dek awak laki jam 11 dek ko. Oh, lagi lah jam 12 lagi ya. Kecek laki jam 11 jo, kiro lah jam 12 lagi tadi. Lah, maulang kaji bae, Bu, nan saketek ko nyo gak bakareh saketek ko. Sumbayang ko, Bu, kalau ambo kecek rasio ye. Sumbayang ko nde, sumbayang ko Pak, dunsanak ambo sarolai pemuda adiak-adiak ambo. Sumbayang ko tando awak baagamo. Tando baagamo. Ko, kalau ka gareja, tu ndak tando baagamo tu lah. Sabab Kristen ndak masuak agamo dalam perhitungan. Nan agamo ciek di dunia ko je, agama Kristen, Buddha, Hindu, Katolik, Protestan, Konghucu, samacam tu ko, itu ndak masuak agama. Inna dina indallahil Islam. Sungguhnyo agamo yang diridai Tuhan hanyo agama, selain dari Islam, kafir. Yo bana jo, ah. Ah, tando awak baagamo Islam, nampak sumbayang limo kali sahari. Kadang-kadang ndak sumbayang, lamak je makan eh pagi. Sumbayang indak, ah, katan goreang tigo, habih tujuah goreang pagi ni. Ah, lah urang eh koyo, sumbayang je indak, makan eh cangok. Ha, ingek-ingek jo. Ya ayyuhallazina amanu la tulhikum amwalukum wala auladukum an zikrillah. Wahai orang yang beriman, jangan talampok Tuhan. Jangan talampok Tuhan gara-gara harato. Jan talampok Tuhan gara-gara anak. Gara-gara bakarajo, gara-gara harato, gara-gara anak, lupo ka Tuhan. Iko problema zaman kini ko, dunsanak ambo, ah. Kalau lupo Tuhan dek karajo, anda rugi besar. Caliaklah, dek ulah karajo kalimik-timik, mancari ladiang jo mancari sabik, mato jarum jo mato pinjaik, lah tingga pulo sumbayang muga. Ing, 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 dek ulah lamo duduak di palanta. Manonton TV jo parabola, mancaliak dunia dalam berita. Dari Jokowi lah sampai ka virus corona, lah tingga pulo sumbayang. Itu isi TV ni, ya, corona, corona, Jokowi, corona, itu isi. Anga, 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 dek ulah lamo lalo bakaruah. Dari mirauk lah pindah ka dalam tabuah. Ari pagi salimuik ditambuah, ayam bakukuak jawi malanguah, kiro ari lah jam 10, lah tingga pulo sumbayang. Ungu, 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 dek ulah lamo karajo di dapua. Mambuek sup jo mambuek bubua, mambuek paragede jo mambuek cindua, lah tingga pulo sumbayang lu. Ungu, ungu, ungu. Dek ulah lamo baolahraga, balari-lari jo bakaja-kaja, main tenis jo main bola, lah tingga pulo sumbayang a. Anga, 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 dek ulah lamo jadi sopir oto. Dari Padang ka Padang Sago, pai pagi pulangnyo sanjo, lah tingga pulo babuko. Ingek dunsanak, jan sampai dunia maambiak bagian wak untuak akhirat. Ingek-ingek, iduik sabanta lai nyo dunsanak yang hadir. Kalau iko bantuak urang matua, jan bangih ka ambo, ndak ado urang nan ka lamo lai ko doh. Paliang-paliang 100 tahun lai labiah wak taralai kato. Iya. Sudah itu, Bapak Ibu kaum muslimin yang ambo hormati, sudah tu Nabi, ko, tanyo je ko. Ndak sumbayang tu apo hukuman ko? Apo doso ko? Doso je lah maksudnyo. Kalau hukuman je lah, lain lah, ko je dah. Cuma ado doso. Ambo sabuik ciek eh. Urang nan indak sumbayang subuah, dosoe samo jo bazina jo induak. Ha. Sia urang nan talok dinyo bazina jo induak, eh? Talok bazina jo induak. Ah, subuah suak deh. Katu, eh. Ah, yo katu kaji. Ti katinyo. Urang padusi ni talok bazina jo ayah. Ayah awak, nan manggadang awak tu bazina jo ayah talok. Ah, subuah suak deh. Murah juo urang sumbayang. Nyo pangicuah diri sandiri dia lah, Mak. Bararti inyo nan mangicuah, nyo kan lah mangecek tadi dia. Jadi inyo nak, kalau ndak sumbayang, inyo nan ngicuah surang, eh. Awak dah lah bahas tu. Sudah tu nan kaduo, Bapak Ibu, ah, ko nan rancak lai. Nabi mancaliak urang manyabik padi. Sakali mananam padi, manyabik jo taruih lai. Sudah ditanam babuah lansuang, sabik jo taruih lai. Ya Jibril. Ini siapa ya Jibril? Haza ummatuka ya Muhammad. Alhamdulillah. Umaik ambo ko Jibril? Iya. Di ma kampuangnyo? Ah, ko yo di Matue kampuang ko, Mak. Matue. Ah, karajo e ko. Iko lah umaik engkau, nan lai amuah mangaluakan razakinyo di jalan Allah untuak basadakah. Wa mimma razaqnahum yun. Sabagian razakinyo nyo sadakahkan di jalan Allah. Baa sagalo urang siko lai ado mambaok pitih awak ka surau. Tu cameh je awak. Oi, sagalo sanak lai ado mambaok pitih. Beko. Jan kini buruak lo bantuak e kalau ambo lo ngumpua pitih. Beko, santa lai. Lah, inilah Bapak Ibu, urang nan nyabik padi, sakali manyabik, sakali mananam manyabik je sapanjang maso. Sia ko ya Jibril? Ikolah urang nan amuah basadakah di dunia. Sabagian razakinyo nyo sadakahkan, mako digando-gandokan Allah baleh, Bapak Ibu yang berhormati. Suatu Nabi tibo di Masjid Aqsa, sumbayang Nabi duo rakaat dengan nabi-nabi lain, azan Jibril, turun janjang dari langik, sabalum barangkek minum Nabi dulu, diminum aia susu, bismillahirrahmanirrahim. Sudah Nabi minum, Bapak Ibu, naiak ka janjang dipacik ameh, dipijam perak, ameh nan saka akhirat, perak nan saka dunia. Langik partamo sobok Nabi Adam. Langik nan kaduo sobok Isa Yahya, langik nan katigo sobok Nabi Musa, Nabi Yusuf, nan kaampek, kalimo, nan kaanam basobok dengan Nabi Musa, langik nan katujuah bertemu dengan Nabi Ibrahim alaihis. Tibo langik katujuah, Bapak Ibu. Ko dak buliah lalok lai ko, Pak, ah. Ko langsuang ka hadarat Tuhan lai ko, ah. Kalau siko lalok buluih isi Isra Mi'raj. Taruih ka ateh tibo di Sidratil Muntaha. Taruih Rafraf Mustawa Rahman, di siko bapisah dengan Jibril. Jibril tu jo ndak bisa ka hadarat Tuhan aja. Sabanyak ko mukhaluak dijadikan Tuhan sajak di Adam sampai ka awak kini, ndak sorang alah jo nan bisa ka hadarat Tuhan, kecuali sorang nan barnamo Habibullah Mustafa Muhammad. Nabi Adam ko ndak bisa. Malaikat Jibril, Ruhul Kudus itu ndak bisa naiak ka hadarat itu, ndak bisa. Jibril ndak bisa naiak. Hanyo Muhammad saja. Tu kehebatan Rasulullah. Tibo di Hadratil Qudusiah, a kecek Tuhan ka Nabi, "Assalamu alaika ayyuhan nabi." Dijawab dek Nabi, "Assalamu alaina wa ala ibadillahi, asyhadu an la ilaha." Ko Bapak Ibu, ambo sampai ngarasi muda. Masih ado adiak-adiak nan indak pandai manunjuak ko. Ado kadang jo arah manembak ko. Dek ndak baraja. Kini adiak-adiak ambo tunjuakan, ka adiak-adiak kalau nan tuo-tuo ko lah tahu sudah lah. Ado kadang-kadang Bapak Ibu arah taruang layu aja. Manakua aja. Maleh jo mancaliak lah. Ah, namo tu. Ngari sinek. Ah. Taranyuak je sinek. Alah. Ndak baraja. Nyo baa nyo ingko. Alo dek. Iyo, manga di lakang-lakang mindah lah kami. Oh, ni lah, etek lah mangaji lah, tahu etek. Lah, Bapak Ibu, balipek tigo. Ko kaji, Pak? Balipek tigo. Nan partamo ayang karajiah tubuah nan kasa. Ko kaji duduak, wah. Nan kaduo ayang sabitah tubuah nan aluih. Nyawa pado kito. Takana aneh lah kaji awak. Sudah tu, Bapak Ibu, samangaik auih jo lapa, ngilu jo paniang balipek. Tingga duo, Tuanku, Allah ciek, Muhammad ciek. Allah tu zaik, Muhammad ko pulangan sipaik kapado zaik. Kalau pulang sipaik kapado zaik ko, hukumnyo abih. Awak kini di surau nak. Kalau pulang awak ado jo awak siko lai. Awak sipaik, kalau pulang ka Tuhan ado jo awak lai. Ah, tu kaji. Jadi, mangko takah ko caro ya. Ndak buliah takah ko doh. Ko manembak mangarik je payah ko. Nembak aja dah. Ah, ndak lo mode ko ciek je mancudik mode ko doh. Ah, ndak lo tu doh. Ah, ndak lo kandue. Ajo nan kandue ko je takana dek jo. Jalah kandue tu lah jo kana. Agak tangguang layu e maunju. Ndak tu. Mulai anu deh kayak, lah tuo panganai deh kama eh. Ah, manggarik e bilo ko? Ah, ko dek kaji. Manggarik e wakatu kalimah hakikaik. Kalimah dibagi ampek. Nah, sampai di guru kito siko tiok patang jamaik. La kalimah syariaik, ilaha kalimah tarikaik, illa kalimah, di hakikaik ko jo. Asyhadu an la ilaha illallah. Illa tu manggarik tu jo. Jan attahiyatul mubarak. Ah, tu ado. Kacau lo ado tu. Mayo bana mancudik-cudik model ko taruih, ha. Ko ado lo mazhab, eh, ko mah. Ko ado mazhab awak ko doh. Mazhab Imam Malik, ah, model ko dek ko. Nyo sajalah attahiyatul mubarakatuh salawatut tayyib. Ah, kalau awak sumbayang tu di, kawan awak dicaliak dek awak ang ditangkok. Eh, model ko doh. Iyo, yo, awak kawan. Ah, kalau padusi, baa lah bantuak e tu, nyo batalakuang. Ah. Oh, nyo cudik kateh, model ko. Tangkok ado kuciang tu. Alah tu, bebok lah jodoh baleh gitu. Lah manggarik di illa tangko. Ya Muhammad, engkau lah tibo di sini, ya Muhammad. Ya, ada apa? Kecek Nabi Muhammad, kecek Tuhan, ah, kaba Tuhan. Apo yang engkau minta kepadaku, ya Muhammad? Aku ndak minta apa-apa, ya Jibril. Kamu tidak minta apa-apa? Tidak. Kalau engkau tidak minta apa-apa, aku kasih engkau gelar Habibullah. Dapek gala Habibullah. Suatu kawatim surah Al-Baqarah. Dibaco rumah kamatian tu dek Imam Khatib labai pagawai. Lillahi ma fis samawati wa ma fil ardi wa in tubdu ma fi anfusikum wa ma fil ardi man yasha wa yu'adzibu man yasha sampai waghfir lana warhamna anta maulana fansurna alal qaumil ka. Ha, Imam Khatib baco rumah kamatian tu tigo ayat terakhir akhir surah apa tadi tu? Kawatim surah Al-Baqarah, kawatim ko panutuik. Caliak ayat nan paling terakhir itu tu. Ah, sudah tu lah diagiah Tuhan. Sumbayang 50 kali sahari. Nabi ko luruih jo, 50, 50 main, taruih ka bawah baliak. Tibo langik kaanam diambek Musa. "Eh, Muhammad! Apa ini ya Muhammad?" "Iko sumbayang 50 kali untuak urang di ateh dunia umaik ambo." "Urang matuih kan, Mak?" "Iya." "Ya Allah, ya Muhammad. Urang matuih tu ndak ka talok 50 tu teh doh, Mak. Ndak ka talok die 50 tu tu doh." Tu baa caro e, ka lah diagiah Tuhan, mintak ka ateh baliak, baliak ka ateh baliak, cek Musa. Baliak, yang tap. "Ya Rabb, ada apa?" "Barek namo, ya Allah. Kurangan banyak, ya Allah. Barek namo umaik ambo." Dikurangan dek Tuhan limo. Bara tingga lai? Lamo na dek tu mah. Dikurangan dek Tuhan 45. Bara tingga lai? Lamo. Kalau limo limo, sambilan kali baliak, lamo sudah deh. Bara tingga lai, Mak? Limo. Limo tingga lai, Muhammad. Iyo, ndak jo talok dek umaik engkau limo tu, tu doh, Mak. Mintak je duo kali satahun. Siko Nabi, "Eh, ka Musa, dari 50 ka kini sampai limo baparjuangan. Limo ko kalau ndak tu talok di umaik ambo, wahai ka Musa, banti je di umaik ambo, ndak umaik den tu." Kana-kana diak-diak, bibo. Kalau ndak talok limo kali sahari samalam, ndak umaik den tu doh, kecek Nabi. Banti jadi umaik Muhammad. Di perbedaannyo, Pak, antaro umaik Nabi jo umaik Nabi nyo sumbayangnyo. Umaik Nabi nampak sumbayang. Ndak sumbayang, banci Nabi, Pak. Nabi nan panganai ka Tuhan 24 jam ndak putuih, lai sumbayang tujuah kali sahari samalam. Awak limo disuruah tu, Nabi ndak lamo. Nabi tujuah kali, Bok. Sumbayang duha, sumbayang tahajud, tambah. Awak limo kali nyo subuah jam 11 lo pagi, Bu, eh. Ah, mati lah minta ajo, kareh ajo. Ah, tu ndak pandai batua tu. Tu baa je Muhammad, ambo ndak minta doh, ya Allah, ya Allah Musa. Cukuik limo ko, Kak. Kalau ndak jo talok di umaik ambo, ambo press, ambo katakan, itu bukanlah umat ambo lai kalau ndak talok limo kali. Tu baa lai Muhammad. Ndak ado baa-baa doh, Kak, ambo turun lai, sadang elok, Kak, limo kali sahari samalam. Tu baa lai, ambo turun lai, Kak Musa. Salamaik tingga Kak Musa, salamaik jalan, oh dia Muhammad. Nabi turun pado bumi, Nabi baracak pado burak, burak mambubuang ka udaro, dilayangkan pandang nan jauah, ditukiakan pandang nan ampia, panek burak maninggi, burak marandah, kironyo Nabi lah tibo di kota Makkah, Isra Mi'raj lah tam. Limo kali pagantian, 17 pamandangan. Ado waktu limo kali sahari samalam, 17 rakaat. Malongkah langik nan tujuah, sampai ka hadrat Allah. Kalau ingin sampai ka Tuhan, pandai ne malongkah langik nan tujuah. Lah pandai malongkah langik nan tujuah? Ah, tanyo ngku patang jamaik, langik e, hayaik, alemu, kudaraik, iradaik, samiak, basir, kalam. Sampai awak kapado kalimah la ilaha. Ulang baliak, la ilaha. Panjang stasiun di Piaman, tarantang kawek ampek alai, buatan tukang dari Padang Panjang, ka kida jalan ka Muaro. Sadang bak kini kito hantikan, lah pasti sajo banyak bana kaji sadang tabangkalai, kok baumua kito samo panjang, lain kutiko kito ulang.